Ndim ndenzeni, ayindim ndenzeni, ityala malingabekwa kum, mandingagwetywa ngento endingayaziyo. Isivumelwano sam naye yakubana ngaba siyabana, kodwa ubuncwane bam bamenza uba athethe izinto. Yayingezo njongo zam uba ndophula intliziyo yakwakhe. Yayingendimanga, ayindim ndenzeni. Ndikhumbula mhla wokuqala ndimnika umthetho, ndimnika imiqathango, ndimxelela ubana ngaba ndifuna uthando lwakhe kodwa ndifuna sonelisane ngaloo nto sonelisana ngayo. Kodwa wathetha izilwimi, wesiva ubushushu bayo, ebhuda ethetha zonke izinto esithi, oh Mamthile, mna ndiyakuthanda, ndiyayifuna le nto. UMamthile yena akanxibi ibhamshoti njengawe, unxiba izikipa ezidiniweyo noonondrokho abadiniweyo. Ayindim ndenzeni, yengezo zigqibo zam, mandingagwetywa, makugwetywe umthile. Wathi akuva izikhamiso zonke ndandizibiza, watola zonke izinto endandingafuni uziva. Kowu, ndim na onetyala. Wathi akuva ubuncwane bazo, wathetha izinto ezininzi esithi, hayi khona mna ndikufuna in the dark. Ndabe ndiqonda uba mna ndiyadlula kho nto, andifuni uhlala kodwa ndifuna ukoneza intliziyo yam. Ayindim ndenzeni, andinatyala, kutheni ndijongwa njengonetyala? Ndeva isingqi sentliziyo yakhe kum sibetha ngokuzolileyo. Wathi xa esondela wazibiza zonke izilwimi, wathetha zonke izinto endingafuni uziva. Ndabe ndiqonda ngaphakathi, andifuni wena, ndithanda indlela wenza ngayo. Oh, Mthile, undifake engxakini. Ayindim ndenzeni. Ndihambile ndamxelela ukuba mna ndifuna ntoni, kodwa yena wakhetha ubana ngaba andilandele. Izigqibo zethu zazithini Mthile? Ayindim ndenzeni, ityala malingabekwa kum, mandingagwetywa.